Sama lakinya kagak denger. Woi, seduhin gua kopi. Diam aja orang pakai handset. Woi, seduhin gua kopi 3 kali baru nyaut. Bapak lu ngopi mulu, ntar gua seduh sama pala-palanya. Busek mati laki lu. Ada di sini yang begitu ada. Jangan ngaku anak Betawi. Ini sekarang banyak banget setan ngaku-ngaku. Ngaku Betawi, ngaku Betawi. Semenggah kagak lagunya. Pantes apa kagak kalau saya ngomong begini? Ngaku doang Betawi. Betawi ini Betawi. Ya, Betawi tai letih. Ngaji males, bebenah males, ngurusin anak males. Anak ngaji digalakin sama guru ngaji, dialem sampai rumah. Diaduin ke Komnas HAM, diaduin sama polisi. Jangan ngaji lagi tong situ, mendingan lu kagak ngaji. Emang guru ngajinya PA, guru ngaji di P A P A-in. Coba dulu zaman kita, pagi SD, siang madrasah, malam ngaji. Pulang aja kita ngadu, gua gak ngaji situnya, ah mengapa guru ngajinya galak? Apa katanya kita? Lu yang bangor pakai guru ngaji, lu salin, gua tambahin mari. Bener apa bener? Itu baru emak Betawi tuh. Kerjanya bener, rapi, rajin. Bikin tape bisa, bikin kuli bisa. Karang bikin tape, dandan doang. Biarin gua mau gua kata baik begitu. Bener apa bener? Numbuk uli ada enggreknya doang 10 liter yang dibudakin lakinya. Lakinya goblok banget lagi. Kumis doang baplang kayak pikulan. Lemah takbiran bukannya takbir numbuk uli. Nah, Pak Jinaman, lurah, lu camat. Itu di belakangnya. Enggak kali gue camat ya, enggak ya. Sama saya juga gogah. Abang-abang saya no, kalau malam takbiran jam 11 baru pada keluar. Sial banget polu mah. Mengapa? Gue diseksa. Karena banyak banget 10 liter. Lalu kagak pakai baju, kagak pakai kaos itu ntar gua tandain yang asin berarti umi uli-uli lu nih. Emang lu kagak tahu disuruh numbuk uli? Lah gua mah dari kecil, dari muda juga berumah tangga gua budakan amat numbuk uli, gua buang malu-alunya. Kan uli jadi setan itu uli. Bikinnya capek banget, dimakannya kagak. Bener apa benar? Mana serengkeda? Pakai nampan, bonceng pakai motor, ilah ilah, entar ke Bonjeruk, entar ke Srengseng, entar ke Meruya, balik lagi ke Pengampoan. Bareng dilihat lah kan ini uli gua. Itu Betawi emang ribet banget begitu ya. Ada begitu bener ada. Nyambung kalau ngomong Betawi begitu, jangan ngaku wanita Betawi. Bener, siapa ken yang ada di sini nih di Jakarta udah Betawi dah, udah Betawi. Cuman jangan lagunya banyak. Gua gedeg. Orang mana-mana ngomongnya aja masih berat. Aku ya reti nggone sampean kin desa. Tekan kene ae sampean yo kemaki alah. Undangan kono ki yo mbok pae mae kok tekan kene ayang beb. Ene ora wong ning kene. Teko ora wong ene. Ayang beb. Ngaku Betawi gua gedik gua kagak alem lu. Ayang beb. Manggilnya papa lagi. Ilaha illallah, mana lakinya jelek banget. Lakinya kayak panggal, panggil papa. Kerjaannya ngojek. Papa-papa bangun udah ngojek buruan. Bininya panggil mamah mau aja lagi. Pok, yang dipanggil mama mah cakep. Orangnya panggil mama kayak tabunan. Mama, mama. Kata tetangganya, lu jangan mama-mama lagi, leg-leg aja udah. Lagi anak Betawi juga sekarang kok udah luar biasa, yang kecil aja ngomongnya aku. Mama bagi aku. Ngaku Betawi ngomong aku dari mana? Emang lu kapiten apa-apa? Saya aku. Udah apa jam lagu-lagu Betawi mah nya aja sama baba. Tapi emang noranya nggak hilang-hilang. Dokter banyak loh Pak, yang lulusan Maroko, alumni Mesir, alumni Syria, alumni Libya, bahkan yang jadi atas Komjen Haji di Jeddah itu dokter anak Betawi itu, Dokter Nasrullah Jasam. Tapi noranya nggak hilang-hilang. Iya, Itu kalau ngomong sih luar biasa debatnya. Giliran di lobi hotel, tadi mobil yang kita tunggang mana ya? Sama sama ibu-ibu, ayo. Nih ibu-ibu dandanannya rapi banget, emasnya gede-gede, tapi ngebesa naik odong-odong. Ketinggalan deh, tungguin gua. Usek Betawi dah. Iya, sama anak kembangan tuh, anak Meruya. Lo dandanan keren banget, ngebesan pakai losbak. Mana duduknya di pinggir lagi, mana pantatnya gede banget. Itu aja ngeliat aja, emang saya kagak ngeliat apa ya? Saya ngeliat ya, bangsaku. Bangsaku. Iya.